Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai arni nanglebomlo apotsi lakha sirkep Dhansiri constituency BJP asong pen karjapdunji abangpi Tilotoma Hasnu setame vote kerek amei pangcheng pontanglo. Kedamtang Aru niphai ingkoi ra throk arni kechengsi aphong Dhansiri constituency BJP candidate Tilotoma Hasnu pen long throksi adim mei padopon. Bangso amei along Nibon Diphu asai ahin pensi mei chariponsi mei along non nangkeleji Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai padopon along nanglitum nangkangvai lapen nanglitum nangkabor-idun pen ajoksi neli BJP ticket chevanlonglo. Neli jongjong ale aphansi rat chari asong along kelutdun kali. Dhansiri constituency kepachingthurponji lapen Nagaland pen adui ahoi aputhak kepachunponji aphansi neli rat chari asong along kelutdun. India Prime Minister Narendra Modi kaheman amang kepachunponji aphan Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam angkang kepachingthurponji along Doctor Tuliram Ronghang tame Karbi Anglong along penang an pachingthurponlo. Lasi neli sitame non aphong Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai along nanglitum nangpahaipon pulote Dhansiri constituency kepachingthurponji aphan kengkam chejorponpo pusi kedamtang Aru niphai ingkoi ra throk arni mei kepadopon along ningjepon. সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোৱে উলাহ মালহেৰে ওলাই আহিছে, আশীৰ্বাদ দিবলৈ ওলাই আহিছে। খুব ভাল লাগিছে। মই এই আশীৰ্বাদটো মই সদায় মই মনত ৰাখিম আৰু মই প্ৰতিশ্ৰুতি তেওঁলোককো দিছোঁ যে মই তেওঁলোকৰ লগত সদায় থাকিম। দুখ কষ্ট যিমান হ'ল হ'ল, আৰু এতিয়াৰ পৰা নতুন পোহৰ, নতুন পোহৰ অহা নিচিনা আমাৰ যোনটো ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ যোনটো এইম আছে, তেওঁৰ যোনটো সপোন আছে, দুখীয়াক লৈ পেলাই যোনটো আঁচনিবোৰ লৈছে, সেইবোৰ ভালদৰে কাম কাজ কৰিবলৈ বা তাক চোৱা চিতা কৰিবলৈ মই দায়িত্ব লৈছোঁ। আৰু আমাৰ যোনটো মাননীয় সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া তেওঁৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ দৰে তেখেতে আমাৰ ভাৰতৰ লিডাৰ, তেখেতে ইমান দিন ৰাতি কষ্ট কৰি আছে, তেখেতকো মই আশীৰ্বাদ যোনটো ৰাইজৰ পৰা পাম, সেইখিনি আশীৰ্বাদ লৈ মানে ভাল হ'ব। আৰু আমি বাইদেউৰ ওপৰত, আমাৰ কেণ্ডিডেট বাইদেউৰ ওপৰত আমি পূৰা বিশ্বাস আছে যে যদি মানে বাইদেউ একবাৰ জিকি যায়, আমাৰ ইউথ জেনেৰেশ্যন আৰু আমাৰ ডেভেলপমেণ্টটো আগবাঢ়ি যাব। আৰু বাইদেউক আমি আগৰ পৰা দেখি আছে, she is very active, মানে সদায় সমাজ লগত টাচ হৈ থকা, ৰাইজৰ লগত আৰু ৰাইজৰ কাম কৰি অহা আগৰ পৰা। সেইটো কাৰণে, লাইক, আজি আমি অকল মাঞ্জা, ধনশ্ৰী ইউথ বুলি নহয়, আমি চব কমিউনিটিৰ লগতো কলাবৰেশ্যন আছে। News report, Karbi Anglong Live.